Sia kan maagiah den pitih. Ni ka bara sia itu maagiah pitih, ramai. Jan ado maagiah pitih. Ado maagiah pitih saginiang, ma anak ko ado nyo nama. Iyo, amai tu tarimo itu, mai. Maagiah cincin, ako cincin ku ramai ko, ako cincin pitih ko, tapi, bela, kok model itu kecek amai, bela. Awak tambah cincin amai ko isuak. Ah, tapi pitih bali amai cincin baliak. Ah, bali amai cincin baliak, kecek amai ka si pangeran ko. Ah, tapi iyo caliaklah anak awak di rumah dah, mai. Ah, caliaklah anak awak, cucu amai di rumah, baa caronyo. Saminggu kok kirim amai pitih beko. Agak amai kupeh-kupeh jo awak. Cincin ko, Li. Ndak pitih awak ke doh, pitih si Ujang maagiah ke. Sarimi-sarimi dikumpuannyo. Dikumpuan tu bali-bali taleh jo paku di kau. Ah, taleh tu saik-saik mah tu taleh. Indak ado taleh dek saik di kain lantak anak kau. Alah, alah, alah. Alah, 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 Mai. Alah, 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 Mai, alah. Yalah, kamu dek kau, Mai, alah. Alah, Mai. Alah, yo, anak, bacakak, yo. Ah, alah. Lah panek kami dek babansi, rabok tasanda di pamatang, lah panek kami dek mananti, baa mangko Sutan talambek datang. Cubadak di tangah alaman, dijuluak jo ampu kaki, talatak di bajanjang. Usah lamo Sutan tagak di laman, ambiak cibuak basuahlah kaki, naiaklah ka ateh rumah gadang. Ah, bantuak tu dulu. Kalau mananyoan marapulai, Bu, ndak bantuak urang kini doh. Eh, sia namo marapulai tu, ndak bantuak tu doh. Kalau urang saisuak mananyoan marapulai, Pak, ha, saputangan basagi ampek, salusin duo baleh alai, bukan kami salasi asek, siapo galak marapulai? Ah, bantuak tu urang batanyo. Yo dah? Ha, ikolah sajarah Minangkabau. Ka makan pakai pasambahan, pakai panitahan, laki-laki duduak baselo, padusi duduak basimpuah. Nak bundo kanduang di papeh rumah nan gadang, sumara dalam kampuang, hiasan dalam nagari, kok pai tampek batanyo, kok pulang tampek babarito, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, ambang puruak aluang bunian, urang nan duduak di sukatan. Nah, sagantang nyo mamasak, sakampuang urang makan inyo dibueknyo. Salakak batuladonyo, duo tigo samba masak. Mangaleh tauncang, ndak bapitih urang kampuang kini. Lamo ngaleh ubek tu dah. Ngaleh buku tambo sancak lah. Buku manjiji, tambo, pasambahan. Kasi tamui jo ko Ayus Datuak Parpatiah, rancak Datuak Rajo Angek. Emi! Yo, Bak! Kama jo Emi lai, kamarilah laki Abah. Tunggu ta, Bak. Abah. Lain kali pakai karuduang kama-kama lai, ko nak pakai karuduang bae. Angek. Jadi Abah mangaleh mangambangkan tantang adaik Minang, tapi Emi nak pakai karuduang. Lain kali pakai karuduang lah lai. Eleh Mi tu. Ndak ado amuah Mak malian doh. Caliak kakak ko di Bukittinggi, si Susi, si Ayang, si Dewi, si Tamsil, si Im. Pokoknyo abuak tu saok. Ngarati tu, apak kecekan? Tu bisuak Tamsil kamari tu ah, samo si Dewi. Kopi abak lah dingin ah, bueklah abak kopi ciek bilah. Amak se lah, Bak. Alah. Ma, mak tadi, Eli. Sekolah. Mak! Amak! Abak imbau. Kamarilah, ngecek jo awak saketek ah. Yo, pangaleh yo, ko. Bisuak kamari lo, ko, si Dewi samo Tamsil. Tu pikia tu ah. Pitih ndak ado doh, ang ka diagiahan, tibonyo. Itulah, Deli, tu mangko payah cek mangaleh. Di rumah, manga di rumah. Iyolah, tu sia mangasuah si John samo si Diki di rumah? Tu amai nyo ka mangasuah si John caliakan di rumahnyo. Tu ngecek jo amai dek kok namo lah, amai ko munyo anak ko di rumah. Ndak baa caro ka pai mangaleh. Kalau bantuak tu, imbau lah amai tu lah. Bialah, imbau, bialah, imbau. Bialah, imbau. Mai! Oh, Mai! Halo, Mai. Ai, pangeran lai. Kamarilah, Mai, duduak lah. Eh, pangeran ko, Mai, duduak ah. Ko, Mai, duduak ah. Amai, itulah samo jo induak ambo. Model ko lah, Mai. Dek awak ka pai mangaleh ko samo si Eli. Mangaleh ndak ado jauah doh, Mai. Mangaleh rencana ka Sicincin yo. Kami lalok stasiun tampek uniang. Kan Amai tahu tampek uniang stasiun yo kan? Si Emi kok mangaleh sababnyo padusi, ndak ka ambo tingga di rumah doh, beko malalanyo ndak tacaliak dek Amai doh. Oh, labiah elok mah maliharo kabau sakandang daripado anak gadih surang. Kan itu kecek Amai patang ko nah. Ah, beko nyo malala beko. Ah, ndak taraso dek Amai doh. Inyo lah tamaik sekolah. Ah, si John tu lah di rumah samo si Riki, cucu Amai juo. Kalau urang lain dek beko diambiak mangasuah si John samo si Riki. Kok dipiriaknyo beko anak awak, kok dilampangnyo anak beko. Yo, ado salahnyo, awaknyo tu marah-marah, Pangeran, marah-marah. Ah, tu ka batingga juo, ka lah ka Amai juo ka mangasuah tu nyo, ah. Ah, Pangeran beko tu lamo-lamo. Ka batingga tu ka Amai. Amai tu jan manangih juo, Mai. Baa ka manangih, Mai? Saminggu nyo, saminggu pulang awak ngaleh dek tu, Mak. Lah kecek kau nyo tu. Iko lamo-lamo tu, tapanca anak kau tu, kasuah. Kan cucu Amai nan ka pai kasuah nyo tu, nah. Ah, kan Mai cucu Mai tu doh. Kok dapek pitih dikiro lah. Kiro pitih pulang beko untuak Amai tu balanjo Amai jo anak-anak di rumah kan. Saminggu pulang, ndak Pangeran pulang, ndak awak pulang. Balian dek pamakan asa, oh, ka dimakan-makan anak-anak tu dulu kau jalan kau. Wak cukuik an tingga rumah tu. Oh, bareh Amai, oh, balanjo Amai. Minyak dari kalau bilang, bareh ka makan anak-anak. Bareh kau dapek lah jo lado ciek. Anak-anak aku tacaliak di danyo makan malantak lado di kau. Eh, kalau ka pai ngaleh, Amai nangih-nangih. Ka pai ngaleh saminggu ka Pangeran. Itu kalau lamo-lamo lo, nanti lo ka 2 bulan. Ah, model ko lah, Mai. John! John! Ma, bawa adiak tu Riki, gai, bawa kamari. Ah, Riki, siko duduak. Kama main tadi? Tadi kama main? Mandi-mandi tabek lo, liak. Ndak. Riki ngaleh mandi-mandi tabek lo. Yo mandi-mandi tabek ndak? Abak ka pai ngaleh, ah. Ah, John samo Riki di rumah samo Amai. Lah jaleh tu. Jan madah-madah, payah Amai manggilo dinyo. Kalau apuang memang ko dalam tabek tu, itu nan den takuikan, rumah. Ah, alah gambuang men beko kalua. Lah jaleh tarang ka Amai tu. Jan malawan jo Amai ndak. Ah, Riki jan lawan-lawan ka Amai ndak. Ngarati tu? Nah, abak ka pai sabanta lai. Ngarati? Alah, pailah main lai. Beko kalau abak imbau kamari yo. Pailah main lai. Aja main di laman sudah main, kau main kaleriang ai. Aja yang jauah-jauah main. Wah, ko anak ah. Tu anak baduo mancaliak lo acil lakuik dah mah. Yo, Seli, yo, Seli ambo suruah di rumah nak namuah. Nak pai manokeang nyo mangaleh jo ambo. Ambo mangaleh, ambo mangaleh bantuak ko, mangaleh ubek bantuak ko, payah, banyak tantangan. Anyo nak pai juo. Ah, di rumah nyo ko, ah, suntuak keceknyo. Ndak inyo sabananyo rumah mah, amai jo jadinyo. Cuma kan cucu amai jo ka amai jagonyo. Asia jo lai, beko kalau gadang untuang-untuang maleh bunuah cucu amai tu ka amai. Amai jan manangih juo lai, baibo ati juo. Kalau baibo ati amai tambah sakik amai beko. Ngarati amai tu? Yolah, piti lanjo ko tingga rumah. Ah, ko piti lanjo. Eli ado piti tu? Ah, ado piti. Ado piti doh. Yo, weh lah, den kopi ah. Sabanta nak kopi, kopi dah, tu sabanta nak kopi. Iyo, kopi ko lah dingin nah. Iyolah. Lah lali tu, masa amai ka suruah ambiak kopi, urang gaek ka suruah ambiak kopi. Eli ko palawan bana ka amai lah. Masuak awak dah, dah, kalah kau. Iyo, ko lah siap pagi kopi, wah. Yo, ko mai. Kan dak tahu sendiri lah. Rumah ko mai. Iyo, iyo, iyo. Lai, Li. Alah, lamo bana dak usah ambiak kopi lai. Iko sudah, diminum lah. Kan, awak lamo tu, ah. Tingga lah, amai, tilanjo, kai. Nah, ado bi tilanjo tu, ngalek 3 hari ko, lah kirim bi tilanjo amai pulang ko. Ah, itu si John samo si Riki kan, ah. Siang lah, piti ka saketek pe lah. Payah lah, ko jam bara hari ko, ha? Awak ka ngaleh lagi bisuak pagi. Eh, piti nan kau agiah tu ndak ado, wah. Aduh, itu kan salahnyo. Beko tu mintak anak kau utang ka utangnyo dan dilapau di kau. Mintak lapau urang muko tu lah, apo kecek ka inyo beko, 3 hari bayia ko. Kan dak agak mangecek urang lapau tu doh. Eh, alah. Bialah, ndak usah batangka, soal piti batangka jo, piti batangka jo, tinggi piti batangka jo. Eli, ado kecek ka Eli lah. Ka induak tu ndak buliah ngecek ngareh-ngareh doh. Yo, piti ka diagiah tu ndak ado kini doh. Iyo, kan bisa mangecek sacaro lunak. Ko bakalua urek mariah ka amai. Ibuaknyo, nyo lah cedoi, tu apo ibu ati. Malah, kaki lah tengkak, ka moto lah garau. Awak lah cedoi, pulang lah lama. Ndak mariah-mariah amat awak tu. Dan ibu lah cedek amai ko. Jadi si Eli ko mariah-mariah nak. Ayolah, pado model ko lah, Mai nyo nangih dak dielok pangaleh beko, Bang. Oke, pangaleh, ah, Mai nangih. Pokoknyo talambek piti beko, beko ambo suruah urang mambaok pulang. Ah, Amai dikirim piti. Kok kirim piti beko ramai, kok hanyo nak babalian ka cincin doh, nak babalian ka panjang doh. Beko dikirim piti, babalian ka cincin. Ah, tu beko anak mabuek esok beko taleh bagoreng tu ah. La ilaha illallah, tu baa tu bana kau mangecek ka den, indak kau surang, Li. Si Yai den magiah den piti. Iyo ka bara si Yai tu magiah piti, ramai magiah piti. Agak magiah piti sagini ang nyo mah, anak kau ado nyo nama nonton. Iyo, amai tu tarimo itu, Mai. Magiah cincin, ako cincin ku ramai, ko ako cincin apo piti ko, tapi, belah, kok model itu kecek amai, belah, awak tambah cincin amai ko isuak, ah, dapek piti, bali amai cincin baliak, ah, bali amai cincin baliak, kecek amai ka si pangeran ko, ah. Ah, tapi iyo caliaklah anak awak di rumah dah, Mai. Ah, caliaklah anak awak, cucu amai di rumah, baa caronyo. Saminggu awak kirim amai piti beko. Aja amai kupeh-kupeh jo awak. Ko cincin ko, Li. Ndak piti awak ke doh, piti si Ujang magiah ke. Sarimi-sarimi dikumpuannyo. Dikumpuan tu bali-bali taleh jo paku di kau. Ah, taleh tu saik mah tu taleh, ah. Ndak ado taleh dek saik di kain lantak anak kau doh, kan tu doh. Alah, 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 Mai, alah, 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 Mai, alah. Iyolah, kau boleh kau main lah. Alah, Mai. Alah, yo, anak bacakak, yo. Ah, alah. Alah, Mai, cubo tuak tulo jo anak. Alah, Mai. Iyo, bangih awak inyo, Pangeran. Kiceknyo, kicek nan indak-indak, man, kiceknyo. Inyo pitih talanjua anaknyo, man, ndak sadang doh. Antah ka utang di lapah urang, eh. Ambo dek pamain, mak, mak, cincin, cincin, mak, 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 cincin, mak, cincin, wah. Jadi nampak-nampak agak sudi. Ni, ah. Kan. Jadi nampak-nampak agak cincin, wah. Andoan. Lah, itulah, mak, kok tuo, kok mati, kok sakik, kok ndak rumah, Pangeran. Ayo tu nak kawalanyo tu, Jo. Iyo, iyo. Iyo, kan, majago kan si John samo si Riki rumah. Iyo, lai. Ayo mandi ka tabek, iyo. Kok kanai bangihannyo, kok kanai lamuik jo kamu, jan nak Pangeran bangih lo kamu. Ah, indak, ambo indak. Pokoknyo kan cucu amai, tu sumbarang amai lah. Kok ka mandi di Kok kanai bunuahnyo lah, bo rugi dan. Mati dan. Cayo ka amai daripado ka urang. Lah, ambo ka pai lai, Mai, ari lah patang jo, ah. Ambo ka langsuang ka cincin ko, tampek Nida, stasiun. Iyo, ka manggaleh buku tambo, buku manyigi, buku pasambahan, itu ka ambo jua kini lai. Eh, si Yai kan ado di si cincin tu. Eh, sagan ambo tampek si Yai tu nyo awak rami. Iyo. Riki, John. Siko, siko, ko lanjo abak gia. Siko duduak. Siko duduak, ah, Riki. Ya, Abak, sabalah kida. Balanjo. Yo, balanjo. Pacik lai. Jangan sok bisuak, balai pitih. Ha, pacik lai. Tangan suok. Lah. Lah, Abak ka pangaleh salam dulu. Abak ka pangaleh je nangih dah. Dia terang ari Riki. John. Ah, cium abak cium, cium abak cium, cium. Sayang, cium abak cium. Eh, hebat. Lah, lah. Lah, mau dia mandi tabek-tabek dah. Jangan lah, kuah. Ah, lah, Emi, bawa tas amak tu. Dah amak lu pembawa dah. Lah, awak pai lai. Lah, Mai. Mai, awak pai lai. Ah, iya. Ah, salam yo. Pai lu, Mai. Yo, yo. Yo. Ah, dadah, ah, John, Riki, Amai. Dah, Mai, yo, pai yo. Yo, Mai. Li nak pangaleh yo. Baa lai, Uda. Tu manangih lu, Uda, gai. Aku mangaleh mancari nyo mah, tingga anak rumah jo amai kan, nyiaknyo itu. Wak ari ramai tu, tu nangih lah bak amai, gai. Yo, jagolah Deli anak rumah, ko nak manokiangnyo pangaleh. Eh, wak nak ka tingga rumah Uda doh. Wak nak ka rumah doh. Oh, Emi kalau yo pangaleh beko, tolong, abak ngaleh ko deh. Eh, deh, Emi tu. Baik. Bela pangaleh sakali ko. Lain kali ndak buliah pangaleh jo abak lai doh. Danga, tibo lokasi ko mailang-ilang kau beko. bacakak, Jo. Jon, Ki. Itu urang lah bacakak tu, Mak. Cek lai, madang-madang yo. Wah, oh, madang. Jan bacakak di rumah, nak. Dengaran. Jan makan, tapi mandi lah buah. Lado kan ndak ado, minyak kan ndak ado, jua kalian ka makan. Makan jo kasiak tu namonyo. Lai dengaran. Nah, kita jalan ka pasa. Ah, jadi, mari apak-apak ambo, amak-amak ambo yang di rumah atau di ma sajo, di pasa ko, di balai ko, yo dah. Nah, jadi, ambo ka mancaritokan tantang sajarah Minangkabau. Nan banamo dikatokan yaitu nagari Minang, lain nan banamo dahulu, Pak, Pulau Paco. Pulau Paco tu artinyo, Pak, pulau nan banyak manganduang ameh. Dek talampau banyak ameh di kampuang awak ko, datanglah karajaan Majapahit kamari, ingin baparang jo urang awak. Tapi Rajo Majapahit ko, Pak, nah, banyak mambaok tantara, sadangkan urang awak ko ndak ado parsiapan. Kamudian diadokanlah parundiangan antaro karajaan Majapahit jo urang awak. Ya, apo isi parundiangannyo? Isi parundiangannyo, "Wahai Rajo Majapahit, daripado kito baparang, labiah elok kito adu kabau sajo. Kito adu kabau. Kalau manang kabau kalian, nah, ambiak nagari kami. Tapi kalau kalah, pulang kalian kambali." Tapi kalau bacaritokan, apak manga mangangok. Dak ujuang tu, urang Majapahit ko mambaok kabau sangaik gadang. Dek talampau gadang kabau urang Majapahit ko, mangko bapikialah urang awak ko 3 ari 3 malam. Apo isi pikirannyo? Nah, labiah elok kito ambiak sajo kabau ketek. Kito adu sajo kabau ketek. Batanyo lo kawan nan lain, kalau diadu kabau ketek, ka mungkin lo manang kabau ketek? Mustahil bisa manang. Dek pandai akanyo urang awak ko, diambiak kabau ketek yang sadang arek-arek manyusu, bah. Ya, Mak, ya. Kabau ketek yang sadang arek-arek manyusu akan diadu jo kabau gadang. Mustahil bisa manang kabau ketek. Tapi dek urang awak ko cadiak pandai, mangko diambiaklah kabau ketek tadi, dibuekkan tanduaknyo dari basi. Lah dibuek tanduak dari basi, dipisahkan 3 malam indak manyusu kabau ketek ko. Kamudian, nan kabau gadang dibaok ka lapangan, kabau ketek dibaok ka lapangan. Kabau ketek mancaliak kabau gadang, disangkonyo induaknyo. Kabau gadang mancaliak kabau ketek, disangkonyo bukan lawannyo. Nyo bai sajo makan rumpuik kabau gadang ko. Kabau ketek tadi dilapehan, dikaja kabau gadang. Katiko mangaja kabau gadang, yang dikaja bukan kapalo, tapi susu kabau gadang. Alah, saok, muncuang, muncuang, saok, muncuang. Nah, susu kabau gadang. Nyo sundak-sundak juo katiko mancari susu, masuaklah tanduak dari basi tadi ka paruik kabau gadang. Cabiak paruik kabau gadang ko. Dek cabiak paruik kabau gadang ko, nyo bai marawuang-rawuang. Saok, muncuang. Kabau ketek mancaliak kabau gadang disangko dek induaknyo. Dikaja kabau gadang ko, katiko mangaja kabau gadang ko, yang dikaja bukan kapalo, tapi paruik kabau gadang. Katiko mangaja paruik kabau gadang mancari susu, nyo sundak-sundak juo, masuaklah tanduak dari basi tadi ka paruik kabau gadang. Cabiak paruik kabau gadang ko, nyo bai marawuang-rawuang. Di tampek nyo marawuang-rawuang tadi, banamolah nagarinyo Rao-Rao. Nyo taruih gari panjang, sajauah mato mamandang. Di tampek nyo gari panjang liak, mangko banamo nagarinyo Koto Panjang. Nyo taruih jo balari, kalua isi paruik kabau gadang urang Majapahit ko, basimpuruikan, lakek namo nagarinyo Simpuruik. Dek sakik hati yang punyo kabau gadang ko, urang Majapahit ko, nyo bagageh bajalan, tampek nyo bagageh bajalan, tinggalah sangka dari batu, tampek tingga sangka dari batu, banamolah Batu Sangka. Ado papatah mangatokan, Bu, ya, Batu Sangka balantai batu, parak jua labuah basilang. Sadangkan di kapa indak lalu, kudo nyo rakik batang pisang. Ah, manang urang awak. Dek manang urang awak, baru banamo Minangkabau. Liek-liek tu. Bariang-riang katiko itu. Katiko bariang-riang, disandakan padang panjang di kayu gadang. Tapi tasandanyo padang panjang di kayu gadang, banamolah Pariangan Padang Panjang. Ya dah. Itu tahu sejarahnyo tu. Kok indak zaman kini indak? Kadang-kadang ndak paralu sejarah Minangkabau lai. Baralek kini ndak paralu namonyo pakai adaik Minang lai. Kini urang baralek kini pakai hidangan Perancis. Ya tak, Bu? Hidangan Perancis kini. Hidangan Perancis urang baralek kini. Para undangan tamu kami, silakan ambil nasi masing-masing. Rendang ada, ayam ada, korma ada. Silakan ambil senang hati. Ah, bantuak tu kini, Pak. Ah, kalau terus isuak bantuak apo? Kalau urang ka makan dulu, urang datang manyambuik alek tamu pakai panitahan, pakai pasambahan, ko ado bukunyo. Ambo tarangan ciek, ya. Beko ambo bagikan beko, tunggu. Ko ado bukunyo tentang sejarah Minangkabau. Ah, ko ado bukunyo lo. Ah, buku ko sejarahnyo, iko ado tentang buku pasambahan namonyo. Yo ndak yo? Jan beko awak ndak tantu di ma duduak awak. Beko ndak tantu awak caro ka makan, ndak tahu awak, yo ndak yo? Nah, pakai buku pasambahan ko. Di siko ado buku ko sejarah Minangkabau, iko lengkap ko. Buku manyigi, buku tambo, buku pasambahan, lah lengkap marangkap di ciek buku ko. Lah panek kami dek babansi, rabok tasanda di pamatang, lah panek kami dek mananti, baa mangko Sutan talambek datang. Cubadak di tangah laman, dijuluak jo pungkaki, talatak di bajanjang. Usah lamo Sutan tagak di laman, ambiak cibuak basuahlah kaki, naiaklah ka ateh rumah gadang. Ah, bantuak tu dulu. Kalau mananyo marapulai, Bu, ndak bantuak urang kini doh. Eh, sia namo marapulai tu, ndak bantuak tu doh. Kalau urang saisuak mananyo marapulai, bah, sapu tangan basagi ampek, salusin duo baleh alai, bukan kami salah siasek, siapo gala marapulai? Ah, bantuak tu urang batanyo. Yo ndak? Ah, ikolah sejarah Minangkabau. Ka makan pakai pasambahan, pakai panitahan, laki-laki duduak baselo, padusi duduak basimpuah. Nah, bundo kanduang limpapeh rumah nan gadang, sumarak dalam kampuang, hiasan dalam nagari, kok pai tampek batanyo, kok pulang tampek babarito, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, ambang puruang aluang bunian, urang yang duduak di sukatan. Nah, sagantang nyo mamasak, sakampuang urang makan inyo dibueknyo. Salakak batu ladonyo, duo tigo samba masak. Ibu-ibu paralu juo, iko tentang bundo kanduang siko ado. Baga ko itu. Haragonyo? Ya. Ha, bialah. Ha, model iko lah, iko buku ko ndak banyak, kiro-kiro untuak tujuah urang nyo, yo. Buku ko ambo jua kalau biaso haragonyo 25.000 ciek ko. Tapi ari ko ndak usah 25.000, yo. Kuah tatunggang ka nasi, nasi ka dimakan juo, bajua bali awak samo awak. Ko ambo mangaleh di kampuang awak juo, namo daerah Pariaman, yo, Sicincin namo, yo. Nah, ndak usah ambo jua dek itu 25.000. 20.000 ndak usah. Bara sahalai buku ko? Sahalai buku ko ambo agiah haragonyo samurah-murahnyo, yo, samurah-murahnyo 10.000. Eh, tunggu dulu. Ah, cubo ambiak bukunyo, Bu Eli. Ambiak bukunyo untuak tujuah urang. Tujuah urang buliah banyak-banyak doh. 10.000 rupiah. Ah, capek, capek, capek lagi. Iyo, dah, capek, capek, dah. Dah, capek, capek, 10.000 rupiah. Iko fotokopinyo ko, Mak, yo, fotokopi, yo. Dah. Lah, baco beko, jan sampai di lamari dilatak dah. Ah, yo.